Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānussariṃ antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavo jalamaggyakkhasurādisambhavo gaṇanānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mama hi vo dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so paheyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so paheyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so paheyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so paheyyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so paheyethāpi nopi nopaheyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo deve avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyati. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā parivāsagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so paheyyissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuṭṭhareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce dhammaṃ anuṭṭhareyyātha, atha saṅghaṃ anuṭṭhareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. Taṃ kassa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anuttareyyātha anuttareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. Dhajaggasuttaṃ, Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အခုဆက်လက်ပြီးတော့ အာဠာန္တိယသုတ်၊ အာဠာန္တိယသုတ်ကို ဆက်လက်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Abhāsanīhi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi sadā kibbisakāribhi, parisānaṃ catassānaṃ hiṃsāya ca guttiyā, dandeseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuḍḍhimato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā nāthā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Iti saññessambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhasamasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantese parisāto visāradā. Brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivatiyā. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Bhattiṃsalakkhaṇūpetāsītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddho sabbaññū no ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā naṭṭhā patiṭṭhā ca taṇhālenā ca pāṇinaṃ. Gatibandhū mahessāsā satte saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete pararatnaparayaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito sato santo mutto sabbabhayena. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi amhe, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi amhe, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi amhe, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane. Tepi amhe anurakkhantu, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဆက်လက်ပြီးတော့ အင်္ဂုလိမာလပရိတ်တရားတော်ကို ဆက်လက်နာယူကြရအောင်။ အင်္ဂုလိမာလပရိတ်တရားတော်ကို နာယူကြသော အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့ အန္တရာယ်ပေါင်းတို့ ကင်းဝေးပြီး အနှောင့်အယှက် ကင်းဝေးကာ သွားလျားလာလျား ခလုတ်မထိ ဆူးမညံ့ လိုရာခရီးသို့ ရောက်နိုင်ကြပါစေ။ အမျိုးသမီးများ အခက်အခဲ အနှောင့်အယှက်ပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်ကြပါစေ။ Parittaṃ yaṃ bhadantassa nisinna dānadovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Dvattiṇāngappavutthānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, Therassāṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, kiñcica pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu, sotthi te hotu, sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မနက်ဖြန် ဆက်ပြီးတော့ Aṅgulimāla ပါ ရိုက်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးတဲ့နောက်မှာ ဆက်လက်ပြီးတော့ ဒကာဒကာမများတို့ကို မေတ္တာထားပြီးတော့ ဒကာဒကာမ ရောဂါဝေဒနာအပေါင်းတို့ ပပျောက်စေဖို့၊ ခုနစ်ရက်သားသမီးများ ဘေးရန်အန္တရာယ်အပေါင်းတို့မှ ပပျောက်စေဖို့၊ ခုနစ်ရက်သားသမီးများ သွားလျာလာလျာမှ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် မဖြစ်စေဖို့၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး ဟောကြားတော်မူခဲ့သော တရားဒေသနာတော်ထဲမှ ထောက်နှုတ်ပြီးတော့ ဘိုးစဉ်ကသုတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ဆက်လက်နာယူပေးကြပါ။ Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Vujjitvā yejime sattā tibhavāvimuttamuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena hotu te sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena hotu te hotu hotu sabbadā, sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဘိဇ္ဈင်္ဂသုတ်တရားတော်ကို နာကြားကြသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ဒကာဒကာမများ ရောဂါ 96 ပါးကြောင့်ဖြစ်သော ရောဂါဝေဒနာ၊ သွေးကြောင့် လေကြောင့်ဖြစ်သော ရောဂါဝေဒနာ၊ မကောင်းတဲ့အနှောက်အယှက်များ အားလုံးပပျောက်ပါစေ။ ဘုရားတရား၊ သံဃာ ပရိတ်တရားတော်တို့၏ ဂုဏ်တော်ကြောင့် ပပျောက်နိုင်ကြပါစေ။ ဆက်လက်ပြီးတော့ နောက်ဆုံးအနေနဲ့ ပုပ္ပဏသုတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ပုပ္ပဏသုတ် အစက ပြန်ပူဇော်ပါမယ်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, ettāvatā ca tumhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle, saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājita puttho puttho vipukkhalē, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha Saha sabbehi ñātibhi. Pubbanassutaṃ, pubbanassutaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ယခုလို ဘေးတရားတို့ကို နာကြားကြသော ခုနစ်ယောက်သားသမီးများ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာပြီး ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ တစ်လုံးတစ်ဝတည်း ပြည့်စုံကြပါစေ။ ပဋ္ဌာန်းကို မနက်ဖြန် ညနေ 5 နာရီမှာ ပူဇော်ပေးပါမည်။ ဒီနေရာကို လာပြီး ဘုရားဖူးပါဦးမယ်။ ဘုရားဖူးရင်းနဲ့ ပရိတ်ပဋ္ဌာန်း ရွတ်ဖတ်ရသော အကျိုးတို့ကို အကျိုးဤကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့ကို ယခုတရားနာနေကြသော ခုနစ်ယောက်သားသမီးတို့နဲ့တကွ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ခုနစ်ယောက်သားသမီးတို့အား၎င်း နတ်ကောင်းနတ်မြတ် နတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း အားလုံးအမျှ အမျှ အမျှပေးဝေပါ။ အမျှသာဓုခေါ်၍ လိုရာဆန္ဒ တစ်လုံးတစ်ဝတည်း ပြည့်စုံကြပါစေ။ အားလုံးအမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။